Pani Marszałek, Panie Ministrze, Wysoka Izbo! Mam zaszczyt w imieniu SLD odnieść się do propozycji przedstawionej przez posłów z Prawa i Sprawiedliwości, zawartej w druku nr 182, a dotyczących właściwie dodatku pieniężnego dla emerytów i rencistów. Po pierwsze, taka konstatacja, że ustawa ta zwraca uwagę na problem złych warunków życia emerytów i rencistów. I to nie ulega wątpliwości, bo to jest prawda, że wiele z tych osób wielu z tych osób żyje się ciężko. Ale trzeba przy tej okazji chyba w ogóle mówić o problemie biedy i trudnych warunkach życia innych grup społecznych. I ja bym chciała wykorzystać tę debatę do tego, żeby Wysokiej Izbie przypomnieć kilka takich danych statystycznych, które powinny nas wszystkich wyczulić na problem ten, żeby inaczej gospodarować środkami budżetowymi, większy strumień pieniędzy dawać na właściwie pojętą politykę społeczną. Dla przykładu, o ile mnie pamięć nie myli, to 15 milionów naszych obywateli żyje z dochodów poniżej minimum socjalnego albo zbliżonych do tego. Ponad 3 miliony obywateli żyje z dochodów poniżej minimum egzystencji. 20% polskich dzieci doświadcza biedy. Kryteria dochodowe do pomocy społecznej i do świadczeń rodzinnych są poniżej minimum egzystencji. To są rzeczy niedopuszczalne w dzisiejszej dobie. Drożyzna, wzrost kosztów utrzymania nie jest rekompensowana pod hasłem kryzysu przez wzrost płac. Wysoka Izba też większością głosów spowodowała zamrożenie płac niektórych grup społecznych. Przyjęte zostały regulacje waloryzacyjne, na których to budżet państwa zaoszczędził na łącznej kwocie na wydatki na waloryzację. Pomijając już to, a właściwie podkreślić trzeba, że waloryzacja emerytur jest metodą rekompensowania części wzrostów kosztów utrzymania ex post. A ponadto wiemy, że te 71 zł brutto podwyżki każdego świadczenia emerytalnego de facto oznacza oszczędności w budżecie państwa, bowiem w pełni nie respektuje formuły, która obowiązuje dzisiaj w prawie dotyczącej sposobu obliczania środków przeznaczonych na waloryzację. Ulga prorodzinna niewykorzystywana przez wiele rodzin, średnia ulga prorodzinna niższa od maksymalnej, to dlatego, że wiele rodzin ma niskie dochody. Ponadto pan poseł w imieniu PSL-u dopominał się o sytuację rolników. Chcę panu posłowi powiedzieć, że również z ulgi prorodzinnej na dzieci nie korzystają rodziny rolników, o co SLD się dopomina, a wy tego nie popieracie, żeby ten problem rozwiązać. I to jest ta naga prawda o Polsce. I to jest ta prawda, która powinna wybrzmieć na tej sali, żebyśmy wszyscy się zastanowili, jak odpowiedzieć ludziom, nie panu, któremu paprykę zniszczono, który pytał premiera, jak żyć, ale my w imieniu tych właśnie milionów ludzi, o których mówiłam, powinniśmy zadać sobie zbiorowe pytanie, jak żyć. I zadaję to pytanie, jak żyć, i w związku z tym chcę powiedzieć, że każda inicjatywa poprawiająca sytuację osób najsłabszych ekonomicznie jest przez Sojusz Lewicy Demokratycznej witana z całą życzliwością, bo my też co chwilę postulujemy o to, żeby ludziom najsłabszym poprawić ich los. Przypomnę inicjatywy nasze dotyczące minimalnej emerytury, żeby była nie niższa niż 50% przeciętnej, żeby minimalne wynagrodzenie nie było niższe od połowy przeciętnego, żeby podwyższać, i te projekty są w Sejmie, żeby podwyższać kryteria dochodowe do świadczeń rodzinnych, żeby nie było tak, jak jest dzisiaj, że na przestrzeni ostatnich lat ponad 2,7 mln polskich dzieci straciło prawo do świadczeń rodzinnych na skutek zamrożenia progów dochodowych i tak dalej, i tak dalej. Mówimy w końcu, trzeba zwiększyć progi uprawniające do pomocy społecznej, bowiem 351 zł nie może być dalej uznawane za to, że ktoś, kto ma dochód o złotówkę przekraczający, jest kryzysem finansowym i nie należy się jemu pomoc. Czyli słowem, zbliżając się do końca, popieramy ideę zawartą w projekcie.
Dlatego będę popierać wniosek, żeby ten projekt trafił do prac w komisji. Ale mamy do niego uwagi. Otóż projekt ten nie wpisuje się w nasze rozumienie sprawiedliwości, bo nie uwzględnia sytuacji dochodowej rodzin emeryckich. Mówicie Państwo tylko o dochodach konkretnego świadczeniobiorcy. Nie bierzecie pod uwagę tego, że ten emeryt, rencista żyje w określonej sytuacji. Czyli w naszym przekonaniu, jeśli ma iść pieniądz z budżetu państwa na pomoc ludziom najsłabszym, powinien być adresowany w oparciu o kryterium dochodowe. Dlatego mam nadzieję, że w komisji i już dzisiaj posłowie Prawa i Sprawiedliwości przypomną sobie projekt SLD uchwalony 20 maja 2005 roku o dodatku pieniężnym dla emerytów, rencistów i osób pobierających świadczenia przedemerytalne, zasiłki przedemerytalne, o czym wy nie mówicie, w tym również świadczenia dla rolników, który to w sposób naprawdę skrupulatny określał dochód osoby w rodzinie i na podstawie tego dochodu ustanawiał kwotę zróżnicowanego świadczenia. I tak, jeśli w takim kierunku pójdzie ta ustawa, macie całkowicie nasze poparcie, bo będziemy wszyscy wiedzieli, że nie marnujemy grosza, trudno zdobytego grosza w dobie kryzysu i dajemy rzeczywiście wsparcie tym osobom, którym żyje się źle, a nie tylko, które mają statystycznie niższy dochód. Dlatego SLD, kończąc, chcę powiedzieć, idea tak, rozwiązania nie do końca. Chciałabym, żebyśmy razem popracowali nad tą ustawą po to, żeby emerytom i rencistom i również tym, o których żeście zapomnieli, poprawić los. Dziękuję bardzo.